Ta dukɔwo do le egli me ta wodze aƒe ma, wodze wodo le ŋɔtse ta woyi aƒe le fi yi wole egbe. Ame yiwo metɔ le zɔzɔ la yewo kɔ eŋu yewoe ɖo ŋu kple tricycle. Ba normally etsa mi la eŋu alo tricycle menɔ anyi o. Gake ele ame sia ame di be yeanɔ enua teƒe ta la, tricycle kple ŋu wova nɔ.